Bagaimana cara mengobati burung yang batuk? Mari kita simak videonya. Assalamualaikum, jumpa lagi di Hobi Share. Terima kasih teman-teman yang sudah bergabung di channel ini ya, karena dukungan kalian channel ini alhamdulillah. Yang baru datang jangan lupa subscribe. Terima kasih. Ini burung saya Samyong ya, ini ya. Samyong ini kebetulan sekarang sedang mengalami sakit ya, kurang enak badan. Dia sering batuk-batuk, jadi bunyinya kik-kik ya, dan sering sekali ya. Jadi itu kasihan ya burungnya, kalau tidak segera ditangani nanti takutnya malah sakitnya bertambah parah. Bagaimana cara mengobatinya? Ya, kita siap-siapkan dulu bahan-bahannya ya. Ini ada fur yang bertekstur lembut ya, terserah mau pakai merek apa, atau fur yang kasar di blender juga boleh. Kalau saya kebetulan pakai leopard ya, leopard yang coklat. Yang kedua, di sini ada air matang. Kenapa pakai air matang? Karena ya burungnya sedang kondisi sakit ya, kita harus menjaga kesehatannya, kita berikan air yang matang saja. Berikutnya yang ketiga, ini saya memakai ulat kandang ya, ulat kandang yang sudah dibersihkan, sudah siap. Berikutnya kita siapkan cepuk, ada pakan ya, yang ada tutupnya seperti ini ya, karena takutnya kalau burungnya lembut nanti dijatuhkan ya sama burungnya biar tidak kotor. Berikutnya, nah ini intinya adalah obatnya adalah saya memakai Trimecin B. Trimecin B ini sudah ya, intinya adalah antibiotik ya. Di sini kandungannya banyak ya, kalian nanti bisa baca sendiri. Yang penting ini obatnya berbentuk kapsul ya, berbentuk tablet ya, maaf, tablet, berbentuk tablet. Ya, di sini ada aturan pakai, kita buka saja dulu ya. Kebetulan saya pakai Trimecin B ini sering saya gunakan untuk burung yang pilek, batuk. Alhamdulillah cocok ya teman-teman. Nah, ini bentuknya seperti ini ya, berbentuk tablet ya. Ini dosisnya untuk burung yang besar ya, seperti Samyong, Pitui atau Murai, ini satu saja sudah cukup ya, tablet untuk 1 hari. Perkutut juga bisa nih ya. Nah, ini caranya bagaimana pemberiannya. Nah, ini kita patahkan jadi 2, nanti yang separuh dicampur pakan, yang separuh bisa dicampur pada air minumnya. Oke ya, ini 1 biji kita patahkan dulu ya. Nah, oke, sudah jadi 2. Oke, kita gerus sekarang ya, kita haluskan dulu. Caranya bagaimana ya, kalian bisa lihat ya. Kita haluskan dulu sampai benar-benar lembut, lalu kita campur ke dalam fur ya. Yang separuh kita campur ke dalam fur.
Oke, lalu kita beri sedikit saja ulat kandang ya. Nah, kita campurkan fur saja biar burung mau makan obat yang bercampur fur tadi. Kita pancing dengan ulat kandang, bisa ulat Hongkong juga bisa. Lalu yang separuh lagi kita haluskan lagi. Kita campurkan ke air minumnya. Kita aduk sampai rata ya. Aduk. Ingat airnya pakai air matang ya. Kalau saya pakai air matang. Ya, pakai cepuk yang kecil saja, jangan cepuk yang besar, biar bisa dipakai mandi oleh burungnya ya. Nah, ini kemarin pakannya saya pakai pakan yang berprotein tinggi, ini saya ganti saja. Saya ganti dengan fur yang lembut ini dulu ya, agar lebih mudah bercampur dengan obatnya tadi. Kita masukkan dulu. Oke, sudah siap ya, sudah selesai, tinggal kita tunggu hasilnya. Kita berikan 3 hari berturut-turut ya. Semoga burung teman-teman segera sehat kembali. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.